Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat wa bi dzikrihi wa bi dzikri awliyaihi tatanazzalur rahmah. Walladzi 'allama bani adama bil 'ilmi wal 'amal. Assalatu wassalamu ala asyrafil anam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Hadratal muhtaramin nasional kiram para alim, para sepuh bini sepuh, sedaya mawon ingkang tansah kula hormati, sedaya panitia kuliah subuh Ramadan ingkang tansah kula hormati, sedaya takmir masjid Al-Falah ingkang tansah kula hormati, hadirin hadirat sedaya mawon jamaah pemausan musiman. Iya, terima rasa kata arane jamaah pemausan musiman. Wis ora apa-apa, terserah karepe kok arep ngomong apa. Sedaya ingkang tansah kula hormati, mugi panjenengan sedaya panjang berkah manfaat maslahat dini wa dunya wal akhirah, paringi istiqomah. Kenapa istiqomah selalu kita harapkan bisa menjalankannya? Karena karomah itu keinginan kita, istiqomah itu yang diharapkan oleh Gusti Allah. Istiqomah itu sing dikarepne Gusti Allah. Nate Abil Hasan Asy'adzali mengumpamakan istiqomah umpamane ono banyu sakdrip, sampai tuangkan langsung ke tumpukan bata, kira-kira bekas nopo mboten? Mboten, langsung guyur hilang banyunya. Tapi bagaimana ketika air satu drink tersebut dikasih lubang sedikit satu jarum, kok ngekes perentul, teplok nanti banyu sak drink iki kira-kira entek, kira-kira legok mboten batane, legok mboten batane, legok mboten batane, legok nggih. Satu amal sedikit saja kok jenengan istiqomah iku murosihah wonten ati, mancep wonten ati, sehingga atine panjenengan bekas asar, ada warid, ada bekas daripada amalan yang panjenengan istiqomahkan. Ini masuk betul? Paham ya? Setitik amal tapi jenengan istiqomah niki saged bekas wonten ati, murosiyah mancep wonten ati, sehingga bisa pegawa mati. Iki arti daripada istiqomah, dan Allah lebih bangga dengan apa itu istiqomah daripada dengan karomah. Al istiqomah tu khairu min alfi karomah. Istiqomah lebih baik daripada 1000 karomah. Dimana? Kenapa? Karena karomah keinginan kita, istiqomah adalah keinginan Allah Subhanahu. Istiqomah ini barang sing langka, sing wangel wong padha lambai, sehingga hanya 1-2. Sehingga dalam Al-Quran disebutkan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Ini harfu taraji, kalimat pengharapan. Tapi harfu taraji ini kita tidak akan menghadapkan, kita tidak akan mendapatkan la'allakum tatakun supaya kita takwa. Itu kita tidak akan mendapatkan tatakun ketika kita tidak bersungguh-sungguh. Sehingga belajar agama step by step, tahap demi tahap, kita udari mufrodahnya, kalimat satu persatunya, sehingga kita bisa memahami Al-Quran dengan baik dan benar. La'allakum tatakun, la'allakum kalimat taraji
kalimat taroji kuno mau pengharapan. Kalimat taroji ini tidak bisa kita dapatkan kecuali dengan bersungguh-sungguh. Contoh, mudah-mudahan kita semuanya menjadi calon ahli surga. Allahumma amin. Seru banget jenengan. Nggih, dicontoh. Amin banget, seru banget panjenengan sedoyo. Tapi kalimat calon ini ada dua kemungkinan. Pertama dadi, kedua burung. Iya Pak ya? Lah, sapa sing dadi? La'allakum sing bersungguh-sungguh. Setuju puji kagunganipun Gusti Allah sholatullah masalami mugi tetep kawujud dumateng tujuan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustikaning bawono mustikaning jagat. Mugi-mugi kula kali panjenengan sedaya mendapatkan syafaatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita selalu mengharapkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Karena Nabi nanti dahulu semua manusia makhluk Gusti Allah akan masuk surga karena rahmatnya Allah. Ada sahabat berani bertanya pada Rasul, juga termasuk engkau ya Rasul? Jawaban Rasul sangat luar biasa, iya termasuk saya. Kalau kita dalami arti ini Pak Guru, seorang Rasul Muhammad khairul basar, sayyidul mursalin, khotamun nabiyyin, basarun Muhammadun basarun lakal basar, bal huwa yakutum bainal ahjar. Muhammad saapi-api menungso menawi saged dipun umpamaken, Muhammad pun berlian, kula kali panjang pun watu kali. Kaceke atur napa to? Tapi napa tepi? Watu berlian segini berapa miliar, watu kali sedang tepi 750 malah kuwi oleh gratisan. Nggih napa nggih? Ora ngerti jujuk ana wong jujuki watu. Orang yang paling baik di dunia ini mustikaning bawono mustikaning jagat masuk surganya saja karena rahmatnya Allah. Lan enggane nang Banjarnegara kok ana wong pengen mlebu surga mergo amal ibadahe bi kasratil ibadah bi kasrati amalihi, karena banyaknya ibadahnya, karena banyaknya amal baiknya. Kira-kira sombong atau sombong? Artinya apa? Kita selalu mengharap rahmat dan syafaat baginda Nabi Agung Muhammad. Artinya apa? Nang dunya ono urung keporo endi sing garap slamet, endi sing garap cilaka. Jadi kita tidak bisa kayak sing slamet kaya-kayane swarga urung karuan. Nggih napa nggih? Sehingga lakukanlah amal baik sekecil apapun. Tak baleni meneh, lakukanlah amal baik sekecil apapun, karena kita tidak tahu amal mana yang akan memasukkan kita ke surga. Sehingga kita tidak bisa menghina seseorang yang belum ibadah, tidak bisa memandang dengan sebelah mata pada orang yang belum ibadah, belum ngaji, belum sholat, belum yasinan, belum tahlilan, belum jumatan. Tidak bisa, karena hidayah Allah kita tidak tahu. Bahkan dengan orang kafir pun kita tidak boleh memandang hina. Orang kafir dari lahir kafir, non muslim, bisa saja di penghujung hidupnya nanti dia masuk Islam. Tapi yang menjadi tanda tanya besar, kita yang sejak lahir sudah Islam, apakah bisa mempertahankan keislaman kita sampai mau menjemput? Belum tentu. Tidak ada yang bisa menjamin. Ada yang lagi viral sekarang, Kiai Saifuddin Ibrahim, iya enggak? Ustadz Saifuddin Ibrahim, seorang ustadz, seorang kiai terkenal, anaknya muslim semua, tapi dia pindah agama menjadi Kristen dan menjadi seorang pendeta. Dia sekarang menjelek-jelekkan Islam luar biasa. Nah inilah, sehingga kita harus khawatir, bukan dengan syukur khotimah, tapi dengan sukus sabitoh, dengan ketetapan yang sudah ditetapkan oleh Allah, tapi dengan ketetapan yang jelek.
Jadi syukur khotimah kita, husnul khotimah kita sudah ditetapkan oleh Allah. Berarti kita harus khawatir, Pak. Dengan ketetapan Gusti Allah yang ditulis dalam Lauh Mahfuz, aku iki husnul khotimah, apa suul khotimah. Nggih napa nggih? Mudah-mudahan saged dipun. Hadirin para rawuh ingkang tansah kula hormati. Lisaim farhatan. Bagi orang yang berpuasa Ramadan mempunyai dua kebahagiaan. Farhatun, farhatani. Yang pertama farhatun hina yuftiru. Kebahagiaan ketika berbuka puasa. Yang kedua kebahagiaan ketika Idul Fitri. Kenapa bahagia ketika menjelang berbuka puasa? Masya Allah. Umur menjelang puasa besok ngumpul-ngumpul nih, kalau mantan mentah dikumpul, seru mantan kecil ya rasanya isu-isu jam salah atau lagi Pak kumpul masuk meja, nasalah masuk meja, mas apa wae, kerupuk sudah dulu meja, candil sudah dulu meja, bubur kacang hijau sudah dulu meja, ditutupi. Nah, putune garapnya kok tampik tangannya, sarap. Iki nggo maghrib, nggo medhit wae. Ora puasa kok. Iki nggo maghrib. Kabeh jere nggo maghrib. Ketika maghrib berkumandang dilalah Mbak Putri ki ora entek. Gur dicicipi piro tok ora entek. Lah putu wis ngerti wis pinter. Lho Mbak, ora dentekna kabeh jere bar maghrib jere apa-apa ganti pangan maghrib dudune ora entek. Sehingga kebahagiaan menjelang berbuka puasa ini bukan masalah nafsu makan. Yang haus pengen minum, yang lapar pengen mangan, itu nafsu. Bukan itu. Tapi menjelang berbuka puasa ini maqam mustajabah. Tempat yang sangat dikabulkan oleh Allah ketika kita berdoa. Inilah kesalahan kita kadang. 5:30 menjelang maghrib malah Mbak Agung ngomong gitu neng biung ya Allah ramah neng ngomong anaknya tulon wis mau BM Bandung Layu wah tekan semua tekan taman kota ngubung di mas boleh maghrib kira-kira enggak tentangin nang omah maghrib teka ora kenapa diboleti nggih napa nggih? Sing cah ngomong ngek Tuhan. Masyaallah. Sing ora puasa yo melu golek maghrib. Padahal ora puasa. Setengah 6 sampai maghrib mendekati maghrib ini makom mustajabah. Ini yang sering kita lupakan. Ketika ibu-ibu sudah masak semuanya sudah terselesaikan, nek lanang sih biasa nggih. Mentari maghrib baru santai nggih. Sing kesal sapa? Iya. Lagi bacalah Al-Quran, bacalah sholawat, bacalah wiridan tertentu atau setidaknya sampai diam dengan membaca kalimat-kalimat yang sampai digawe karo guru-guru jenengan. Ini makom mustajabah, tempat yang tempat atau makom atau zaman waktu karena ada barakatul zaman, barakatul makan, barakatul ayan itu rata-rata saiki. Ada waktu yang benar-benar barokah dan ini makom mustajabah. Ketika sebelum maghrib ini sebelum waktu buka puasa ini makom mustajabah. Sama berdoalah pada Allah. Oke, tapi kan umumnya pada jaring duit golek maghrib ngolor ngidul ngetan ngulon. Lupa bahwa itu adalah waktu yang sangat mustajabah. Paham ya? Dan bunga yang kedua, kebahagiaan kedua ketika menjelang Idul Fitri. Jadi tadi menjelang maghrib bukan masalah mau makan, bukan masalah mau minum, tapi disitulah waktu kita bertemu dengan Allah, dengan doa-doa yang kita panjatkan, dengan doa-doa yang kita lantunkan. Mumpung Ramadan, ajeng ibadah mumpung Ramadan niku madrasah, sekolah. Sekolahan. Setelah keluar nanti
apa yang didapatkan di Ramadan, apa yang didapat di sekolah pelajaran tadi dari sekolah ini diamalkan di bulan Syawal berikutnya nanti sampai Ramadan berikutnya. Paham bukan? Nah ini saya sudah mengundang Pak Yai, berarti Pak Yai 6 ya, itu sing sisi untuk biaya kata. Ngono sing ngundang untuk biaya. Tak mengundang Kiai 6 makin bergantian di sini. Dengan semuanya ilmunya Pak Yai, mudah-mudahan dengan mendapatkan tambahan ilmu. Dan tambahan ilmu sing manfaat. Biaya wis diundang, ya pemerintah ojo ditinggal turu. Ojo ditinggal turu. Oh biaya kuwi kon ceramah nang kene malah wis ngomong jenengan tinggal turu. Pak Yai mulai medal Sabtu jenengan turu kan repot. Lejere asal pahala ya iya sampean turu ya oleh ganjaran tapi ora oleh ilmu. Mau Pak Yai ngajine pikulah subuh yuk. Lah ya mbuh nang ora ngerti ya nek moni ya kaya wae dah moni niku sing ora enak iki kan ya kuwe moni sing ora enak. Yang kedua ketika menjelang Idul Fitri ini podo bunga. Terus lebaran lulus tekan pujian Gusti Allah. Karena Ramadan ada syahrul siam, syahrul sobri, syahrul jihad, masya Allah. Dan kita lepas dari Ramadan kita berarti lulus oleh ma'unah, oleh pertolongan oleh Gusti Allah. Tapi kadang ono wong puasane lulus tapi ora bunga. Gara-gara wong paten urung ganti lagu, urung ganti kudung. Lah badan apa nih kudung ora ganti kaya kowe. Ayo kowe kenal lah bodoh-bodoh. Lah badan apa wong lambe bajik tuh. Badan apa nih meja merono surungan apa-apane lho. Meh badan meh limang dina badan sing watan nulus-nulus meja apa meja kalus temen kaya yo halus kok nyong sing plitur ramane ora mudeng litur dhuwurmu maksudnya ora apa-apa masyaallah iki ibadah mulane riya kono disebutkan riyadin pamer agama riya pamer musimnya pamer nggih pamer berkorden, pamer meja, pamer kursi anyar untuk angsuran. Ya serang paham dunianya seperti itu. Kuat yang ngangsur. Ojo isin jenengan ngangsur. Wong kuat. Ojo isin jenengan utang nang banget orang usah isin. Nyele senelok nang ora bakalan diwehi. Anak ngomongnya ora. Nah, apa nek wong nek disini dulur iki ngomongnya ora. Di sini wong liya lah ya. Iya, masih dulur kadang orang nyerut. Dan repot kan? Nah, contoh nih, kadang adine sugih, kakange melarat, iki pe kadang paling-palingan ora gelem. Dan dilalah ya kuwe adine sugih, kakange ora du. Iki contoh mawon. Dilalah adine sing sugih mriyang. Lah, kakange gar maring iki bingung. Orang maring kepriwe, maring orang gawa apa-apa ya banget ya. Gawa roti ya jenis biasa mangan gawa busil bukan orang yang kan ini gue dan coro jenengan ini ya nek sing sugih karo sing melarat ngono sing maring kudune sing maring dhisik sing sugih sampe sing melarat bukan karo sing melarat ya Allah ya Karim ya pun kalian ini wala takun galudu nah ini seperti tangan dua ini jangan seperti kuping dua. Dan para katani, para katun, para bunga sing kaping loro menjelang Idul Fitri insyaallah. Laisal id liman labisan jadid walakinal id liman imanuhu yasin. Idul Fitri bukan berarti orang yang bajunya baru, tapi orang yang imannya tambah karena sudah ngaji di bulan Ramadan. Kenapa saya terangkan lebih dulu? Karena ini akibat heboh minyak naik, apalagi sekarang pertamax naik. Berarti otomatis ketika BBM naik, semua kebutuhan sembako ini naik. Orang sang bersulo, orang sang ngampluk, orang sang dipikir. Tugasnya sama orang mikir, tugasnya sama nuku ya. Iya, tugasnya nuku. Larangan kayak apa? Minyak goreng larangan kayak apa? Ganti goreng karo uyuh.
Dia tetap karo minyak goreng, Mbak. Iya, cuman biasa tuku 2 kilo tuku setengah kilo. Kan ya. Wis ora sampe dituku ya kan. Donga penang Gusti Allah, muga-muga diparingi rezeki ingkang Zaman biyen semen ulama 5.000, zaman kula semen 5.000 langsung mundak 6.000 kelingan kula biyen. Iya. Demikian semen 6.000, 5.000 tapi ya langka wong bangun, gitu ngoten. Siki semen sudah 5 nggih. Sudah 4, sudah 5, yo akeh wong bangun. Diterima wong, ngene wong nggih. Cuman barokahe saiki kono mau disudo karo Gusti Allah, krana malaikat mudhun ning bumi setelah jenazah Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal 10 kali di antaranya mengambil barokah di muka bumi. Sehingga barokah nang bumi iki ora pati ana. Zaman biyen rezeki angel tapi barokah, rumah tanah sama, rumah tanah rolas, nggih, padha gedhe kabeh ya bocah manut sehingga anak siji duwe gele ora wong. Zaman biyen mun sawah terpake petani nang sawah ono iwake, Pak. Zaman iki jangankan sawah ono iwake, berkah belang iwak. Iya ora? Nduk loro. Nyong tambah berkat loro tek seneng isor jog, kok tenet ujaripun mateng kok blewer. Jangan kuman mentah, langsung digoreng wae, ngono kok plenet sampeyan bapak. Biasanya keplenet ora pecah lho iki kok pecah. Ya Allah ya. Ini bunga Idul Fitri masyaallah bahkan sing ora puasa pe melu Bu. Iya, Muratun Jakarta. Bali punakana puasa ora belas medhot ping 29 ya. Tapi sloganya, lambingannya, sarungannya, pokoknya takbir seru banget. Melu bunga. Jadi setelah puasa ada 2 kebahagiaan. Yang pertama ketika buka, yang kedua ketika Idul Fitri. Dan puasa adalah ibadah yang paling kuno setelah menikah, setelah pernikahan. Nabi Adam menikah dengan Hawa. Ini adalah ibadah yang paling kuno dan terlama, itu namanya pernikahan. Karena nikah itu ibadah yang terlama sehingga membutuhkan partner, ya, membutuhkan teman yang tahan sampai lama. Iki bagi sing urung bojo-bojo, utawa sing wis bojo gagal karo bojo iki sampean gar golek kancang ibadah sing paling suwe, sehingga sing kena dijak ibadah sing paling suwe. Puasa. Ke zaman Nabi Tahanus 15 tahun munggah mudun gunung sing mendapatkan wahyu. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani puasa 25 tahun di padang tandus nang Gersang. Ini 15 tahun. Abil Hasan Asy'adali puasa 15 tahun dibimbing gurunya. Ya, Syekh Abdul Qadir Jailani dibimbing gurunya Syekh Mubarak Al-Mansuri. Syekh Saridin ya, puasa 3 tahun nang dhuwit klopo. Kon maca Allahu Akbar, tapi krana ora mudeng sing diwaca lopo bubar. Tapi ampuh mergo yakin, mergo manut karo gurune. Lukajaya Raden Syahid Sunan Kalijaga poso 3 tahun manut karo gurune Sunan Bonang, nyekel tekene Sunan Bonang 3 tahun maca la ilaha illallah nang pinggir kali banjir ora kenang banyu krana la ilaha illallah ora guna lambe tok tapi morosi kok mancep ning ati. Sehingga cara wiridan kono mau pertama bersuci dari hadas besar maupun kecil, pakai baju yang menutupi aurat, menghadap kiblat nek wong lanang sila, wong wadon timpuh lungguhe, pejamkan mata, tungkulkan kepala, baru la ilaha illallah. Karena tingkatan orang zikir itu yang pertama adalah makom ghaflah, makom lupa. Ini kadang la ilaha illallah, la illallah, la ceritanya apa ya, la illallah kipase harus teman ya. Gini apa nggih? Loh muncul la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang wajib disembah kecuali Allah, kok kelalaian karo Gusti? Ini namanya tingkatan ghaflah, makom ghaflah, kelalaian. La illallah sedanya la illallah berkate gede, la illallah di ngapura yang ngono berkate
cilik. La ilaha illallah iki kayane kopi tek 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 ting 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 oh iki kayane teh. Wus pikirane. Sehingga kadang ada yang berpikiran bahwa la ilaha illallah adalah bacaan yang di sebuah tradisi budaya, bacaan yang dibaca sebelum doa. Guru kayak pada oh ngedong doa. Orang tadi nih orang khusyuk. Sehingga ketika la ilaha illallah kudu benar-benar khusyuk. Manuk biyo kae nek dimu karo kiai kayane iso Allahu Akbar, subhanallah, assalamualaikum, la ilaha illallah. Wong dimu kiai. Tapi kira-kira manuk biyo kono sing iso ngucapke la ilaha illallah ketika mau mati ndelok serempet motor tek garep mati apa iso ngucapke la ilaha illallah? Artinya bahasa ekstrimnya saya ojo kaya manuk beo sing iso ngucap ora ngerti artine, ora ngerti tata carane wirid. Saged dipuntrami nggih. Walaupun la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah tidak memberatkan pada hambanya semampune. Oke semampune tapi harus tetap belajar. Paham nggih? Bersuci, menghadap kiblat, menutup aurat, timpuh kayak wong wadon, wong lanang sila, tungkulkan kepala, pejamkan mata. Krono tingkatane kula kali panjang kono nek moko melek perlu sesuatu iki kegodho. Ki napa nggih? Ya, nek iki mau wis kegodho. Terus kapan nggih? Kan ngoten iku. Lha iki wong yang ngerti sakane iki miring ora imbang kanan karo kiri pas lagi Jumat, pas lagi wiridan kok. Lho ora pas. Nggih napa nggih? Masyaallah iki. Makom hoklah nggih. Lha kata kula kali maneh kelanen. Sing aweh beras sing nukulne pari sapa? Gusti Allah. Ganti tekan dadi sego. Sing gawe bandeng sapa? Gusti. Sing gawe lombok, gawe terasi kabeh bahane teko Gusti. Gur gari ngemplok. Kelalen bismillah. Sering apa sering? Sering apa sering? Masyaallah. Gur gari ngemplok. Kelalen Gusti Allah. Ini namanya makom hoklah. Tingkatannya kelalen. Sing diwaca kalimat thayyibah tapi kelalen karo Gusti. Kadang usolli fardal maghrib salatan rakaat mustaqbilal qiblati ada makmuman lillahi wa ta'ala. Ada makmuman lillahi Allahu akbar. Awak wis ruku, awak wis sujud, nanti tekan salam, tapi atine gen turu wae. Nggih napa nggih? Atine urung tahan. Ketika kita bisa mengartikan inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, bahwa sholatku, ibadahku, hidupku dan matiku milik Gusti Allah. Wala khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak akan takut, tidak akan susah. Apa maning minyak goreng naik, ora wedi, ora reang. Diudu sedikit orang minyak goreng mundak, apa mundak. Kita jadi kepen mikir aku ora mbok mikir li. Ya Allah ya Hari. Ya jenengan sing cerdas. Di semene ya tuku minyak goreng sedikit liyane dikukus. Nah ya, oke. Kan ana sing marahi ya. Apa tidak ada cara dikukus atau direbus? Iya. Lambe ora tau ngantri minyak, ora tau ngerti regane minyak. Gari itu lha sekolah kali jenengan. Ini apa nggih? Masyaallah. Niki. Jadi makom hoklah kula kali panjenengan. Bahkan tidak hanya dengan zikir wajib salat kelalen Gusti Allah. Kadang sudah rukuk, tubuh kita sudah sujud, sudah tahiyat, tapi kita lupa pada Allah. Pikiran indaya. Dan terus nek ngomong kuwi pripun? Mboten napa-napa, wong dereng sak. Yang kedua makom yaqdah. Makom yaqdah kono kadang kelingan, kadang ora. Niki. Aja mbok angen-angen bahwa sego ki marai wareg. Aja mbok pikir nek banyu ki marai seger. Ojo mbok angen-angen duit ku marai ayam tenter. Ojo mbok angen-angen nek bojomu ngomong gaweni bahagia. Piro bojo sing gawe bunga, piro bojo sing gawe susah. Akeh wong madang yo akeh yo ora bareng. Akeh wong madange akeh tetep gering. Akeh wis ngombe akeh tapi yang ngelake izin. Akeh ben ana banyu sing bener, banyu sing ora bener ya jere minuman setan, lha kok setan ngombe apa?
Ketika kula kalih panjang sego marai war berarti kufur Pak. Iki nek ngaji tingkatannya mudah malih aja syariat mawon. Ya ada tarik puasa juga ada syariat, ada tarik ada hakikat. Apa itu puasa syariat? Puasa syariat adalah biasanya jam piro rampungnya? Setengah 7. Oh sebelum setengah 7. Ya jam 6 ya. Jenengan iki nonton sinetron ngono. Nanti 3 jam dolanan HP media sosial pirang jam. Orang mikir jam. Tapi jenengan aku 12 ngaji 5 menit wis glesean. Wis ana sing natani tas, ana sing natani sandal. Ya repot meneh karo selawatan kanggo sandal. Ya Rabbi bil Mustafa wal sallallahu nanti sandal lu selawatan karo natani sandal kan. Mbok sing bener iki lah. Biasa ngaji tapi puasa syariat. Orang apa-apa. Swarga itu akan dipenuhi orang goblok-goblok yang ibadahnya benar-benar ikhlas. Iki lho, aku mboten pripun niku saestu. Ada orang yang datang ke Rasulullah, ya Rasulullah maka saat apa hari kiamat tiba? Loh, kowe takon kiamat. Apakah kowe nggowo bekal wis duwe satu sing akeh? Mboten ya Rasul. Kulo modal kulo seneng jenengan, kulo seneng jenengan, mbok pilih jenengan seneng kulo. Ya lah wong kowe seneng ning aku, mosok aku ora seneng ning kowe. Lah terus piye kok nasib kowe sampean jenengan ikhlas nek kulo teng neraka? Man ahabbani kana ma'il jannah. Barang siapa suka padaku maka nanti akan karo aku nang surga. Allahumma amin. Nek deleng hadis iki kok koyo nek kulo kalih panjang teng surga. Allahumma amin. Itu barokah wong goblok zaman Rasul. Kuwi wong goblok ning ketakon jenabi dari awal majlis sampai selesai nerangno kiamat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali ora wani takon. Tapi wong goblok iki takon, "Mata sana ya Rasulullah? Kiamat kapan kita mau jenengan nerangno kiamat itu kapan?" Dijawab karo Rasul, "Kulo kali panjang oleh barokah wong goblok iki mau sehingga barang siapa cinta pada Rasul dia akan selamat di akhirat masuk surga bersama Rasul Muhammad." Wis rasa khawatir. Jadi harus ada sifat rojak dan khauf dalam kitab hikam karangan Ibnu Athaillah Al-Iskandari. Apa itu rojak? Apa itu khauf? Rojak adalah pengharapan, berpengharapan rahmat Gusti Allah. Khauf adalah takut pada Allah. Tapi antara rojak dan khauf, pengharapan dan takut pada Allah ini harus imbang. Jangan rojaknya lebih tinggi 85%, sedangkan khaufnya takutnya 15%. Contoh rojak yang terlalu tinggi, wah yang kayak gini, jadi Pak Yai kan kesentuh sifat jamalnya Allah, walaupun dosanya apa kayak apa, kesentuh sifat jamalnya Allah, sifat ghafurur rahimnya Allah, pasti tinggalin terus santai baik. Ini namanya berpengharapan yang terlalu tinggi. Nah, antara khauf dan rojak, berpengharapan dan takutnya pada Allah harus imbang. Diimbangi dengan ibadah walaupun tetap mempunyai pengharapan karena Nabi pun masuk surga karena rahmat Gusti. Ketika ada orang mengatakan bid'ah sesuatu ora ditompo ke neraka, iki melangke hak otoritas Gusti Allah. Gusti Allah iki wong lagi latihan dadi Gusti. Titenono ibadah awake dhewe aja niteni awake ibadah wong liya. Insyaallah kula kali panjenengan adem sesakit-sakite dilampahi kula mboten sepakat. Walaupun cara debat di pas rumah sakit, panggul-panggulan kita, luar sanggup kita berapa-apa lah. Insya Allah sakit, tapi saya tidak pernah ngoten niku. Artinya apa? Wong kono punya jalan sendiri-sendiri. Jenenge lampu, kadang ono padang, kadang ono peteng. Iman mengalami fluktuatif, pasang surut. Ini napa nggih? Ketika di pasar mungkin turun, ini napa nggih? Wong kadang kan ngoten niku. Iki piro yo? Oleh 10.000, yo ora oleh wong kulake ora oleh 10.000. Padahal oleh 10.000 yo ora oleh mikir dinyang 15.000 ora tok kena. Padahal urung denyang. Lek nek poso toriko iki bakal jenengan. Poso syariat adalah menahan lapar dan haus mulai terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Dan menahan dari sesuatu
apapun yang membuat batalnya puasa. Orang makan, orang ngombe, orang hubungan suami istri. Nggih napa nggih? Itu syariat. Tapi thariqahnya, puasa thariqah, makanya ibadah kita muslim yang profesional adalah muslim yang selalu memperbaiki dan mau mencari ilmu untuk memperbaiki cara ibadah. Tidak hanya sekedar menahan diri dari lapar dan haus, munggah lagi sampai makom thariqah, menjaga semua anggota tubuh dari sesuatu yang diharamkan, walaupun secara syariat itu tidak membatalkan puasa. Gerendengi orang batalnya puasa, tapi secara thariqah sudah batal puasanya. Kenapa? Karena sudah menghilangkan semua pahalanya puasa. Sehingga wonten keterangan khamsun, ya. Khamsu asya'a tuhbitu shaum. Ada 5 perkara yang membatalkan puasa. Yang pertama, merobohkan, menghilangkan, bukan batalkan, merobohkan, menghilangkan, menghanguskan, menghancur leburkan pahalanya puasa. Yang pertama adalah al-kidbu, goroh. Iki, lane, kau nek ditakoni bojone, Pak, duitmu den piro? Jujur kudu Pak. Sing lemari kae iki nang 100.000, nang kupluk 250, kanggo nang ATM iki sebenarnya. Duh, dana iki kena akeh nyong arep ngapusi. Oh, engko ya batal puasaku wong iki tes ngaji. Engko dites nggih. Iya, dadi keton kabeh salbune bapakmu. Bojomu ora kena ngapusi, Pak. Iki ora kena ngapusi. Tapi wong wadon sing sholihah banget nek ditawani, "Mak, butuh duit ki duitnya." Wis ora butuh Pak, duitku iki akeh. Kuwi sing jos malah. Ora butuh duit Pak, iki cukup. Tahu kaya kuwi bojone jenengan Pak? Ora tahu ya. Urung entek ngomongin entek. Nah, iki ya juga ora oleh ngapusin jenengan albibu, merobohkan semua amal puasa. Aja goro. Nah, iki ngomong iki jujur Pak. Yang bin 150 tapi nggo persiapan tuku kudung anyir. Bisa kira njaluk duit. Sing akeh tok celengi iku dadi wayah garabatan mrene ora meh duit ora apa-apa, mimpi tok celengi 10.000 20.000. Kok dadi iso tuku taplak, iso tuku flash, iso tuku isine. Kaya kowe panganan wis dipikir. Botane kenotok sing dipikirna wis werna-werna. Nah, iya puasane syariat ya ngono kuwi. Lah ini puasa syariat seperti itu. Yang membatalkan makan, minum, hubungan suami istri dan lain sebagainya membatalkan puasa. Tapi kalau thariqah tidak, harus bisa menjaga mata dari sesuatu yang diharamkan, harus bisa menjaga mulut dari sesuatu yang diharamkan, harus menjaga telinga dari sesuatu yang diharamkan, harus bisa menjaga kaki dari sesuatu yang diharamkan, begitu saja. Bahkan hati harus bisa menjaga hati dari sesuatu yang namanya ghil. Apa itu ghil? Pengunek-unek Allah mari wong liya. Hanya sebuah pengunek-unek rentek ning ati ini membatalkan puasa bagi seorang yang ahli thariqah. Paham betul? Ya, setidaknya ketika tidak bisa semuanya, yang pentingnya wis aweh ngerti gerinjeneng, nah memperbaiki sedikit demi sedikit. Kadang mantu batin mertuaku mikir ora. Mertua ngomong nama mantune, mantu ngomong nama mertuane, besan ngomong nama besane ngowalah yu. Walaupun yang ati jenengan untuk wong kok kamu kuwi. Gur ning ati cara thariqah batal. Iki. Saya terangkan seperti ini supaya kualitas ibadah kita, supaya kualitas puasa kita lebih sempurna dari tahun-tahun kemarin. Tidak hanya ngajinya pahala. Yang dikhawatirkan ketika yang dibahas hanya pahala, kita berharapan di akhirat nanti ganjaran kita sudah sangat banyak, bayangan kita, kantong kita sudah terpenuhi dengan pahala. Ternyata setelah kita sampai di akhirat, kantong itu kosong, ternyata tercecer. Kita disibukkan mencari pahala, tapi kita tidak tahu bahwa yang sudah terkandung berceceran. Paham apa mboten? Sehingga puasa adalah ibadah yang paling kuno, ya. Dan puasa kuno, masya Allah. Nek wong Jawa malah ono poso putih.
Yo, mungkin banyu putih karo sego putih orang lawe. Ono poso malon, ono poso ngidang mangane sayuran roh, nggih napa nggih? Iya, ono ngebleng. Iya. Bukane gur sesendok tok karo sawure ngebleng itu. Ono sing poso bisu orang ngomong. Lho oleh wonten boten napa itu thariqah. Ya. Karena asumtu diam adalah jalan, salah satu jalan untuk menuju kebersihan hati atau tasfiyatun nafsi, bersihnya hati. Karena wong kono kakean ngomong, kadang ngomong kakean kepleset sehingga kakean ngelarani wong iki. Ngelarani wong iki adalah sebagian dosa yang sangat sulit diampuni oleh Allah ketika orang yang bersangkutan belum mengampun. Masya Allah. Ketika kita berdosa pada Allah cukup istighfar, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara wa yursilis sama alaikum midrara. Baca istighfar yang banyak kamu akan dimaafkan Allah. Tapi ketika kita berdosa pada sesama sebelum bertemu, ya bertemu watasfahu dan salaman, wataghfiru dan mengapurani, watakfu dan melupakan. Ini cara mengampuni itu memaafkan, bertemu, salaman, ngapurani, ngelaleni. Saya punya teman, dia mempunyai menantu ini suatu rumah atau sawah atau warna. Mertua itu orang loyuk, mbok mereka wis ketemu karo mantune. Oh wis bah, salamata, males. Berarti orang ngapurani mereka, boro-boro ngapurani salaman bewegah. Suatu saat ketemu meneh. Yuk, mereka ketemu wis salaman, yo wis ngapurani, ndak kuwi lah angel. Berarti orang sempurna. Lah, terus mereka ketemu meneh, aja ngono kuwi yo. Iya, latihan. Ketemu meneh piye yo wis ngapurani, yang ketemu wis bah, salaman yo wis, ngapurani yo wis. Ya wis laleke urung, kon kelalen tekan ndi wong sawah ronggon, lemah ronggon. Sapi dodol kok kon kelalen bah. Berarti orang sempurna gone ngapurani sehingga tasfahu wa taghfiru wa ta'fu. Sulit nggih? Angel kalau urusan hati. Sehingga jangan kau tancapkan paku di tembok, karena ketika kau tancapkan paku di tembok mungkin kau bisa mencabut paku itu dari tembok, tapi apakah kamu bisa menghilangkan bekas itu dari tembok walaupun wis dilepak, wis di apa jenenge di plaster dia mana tetap masih ada bekas. Begitu juga suara hati istri yo wong wadon nek atine kadung dilarani sepisan kok 10 tahun iki kelingan ya yo padahal kabeh lah nglarang wong lanang abdino ora kelingan dilarani sepisan kelingan tapi engko badan insyaallah sungkem salalane wong wadon badan kaya wong karo 5 tahun orang wedhus pak nangis bapaknya langsung ya pada ngomong apa wis pada orang paham ya ini bahasa thariqah nggih bahasa thariqah bahkan renteke hati ini harus dijaga ghil namanya pengunek-unek Allah nang liya ketika dia pengunek-unek langsung pripun astagfirullahaladzim jagalah hati bener lah jagalah hati ya itu benar sebenarnya ya yang kedua makomnya puasa thariqah ini tidak hanya menahan lapar haus dan berubah suami istri nafsu itu tapi menahan semua anggota tubuh ini semua jami'u jawari semua anggota tubuh dari sesuatu yang diharamkan oleh Gusti Allah karena menurut thariqah ketika ini dijalankan dilakukan maka batal puasanya. Tapi makom itu menerima syariat orang batal, tapi hilang ganjar. Naik lagi puasanya kaum hakikat. Kaum hakikat itu gimana? Masih Allah di hatinya tidak ada selain Allah. Bagaimana Syekh Junaid Al-Baghdadi Abdul Qasim Syekh Junaid Al-Baghdadi? Dia membuat kuburan di depan rumah. Ditanya, kenapa ya Junaid kau buat kuburan di depan rumah? Iya supaya aku selalu ingat pada kematian. Nah, ketika 1 menit saja saya tidak ingat kematian, rusaklah hatiku. Begitu juga Syekh Junaid matur, ketika hatiku tidak ingat pada Allah, semenit saja rusaklah hatiku.
Syekh Junaid adalah muridnya Syekh Siri As-Saqati. Syekh Siri As-Saqati adalah Tajul Arifin, punggawane wong sing ahli makrifat, paman sekaligus gurunya. Inilah Syekh Siri As-Saqati, inilah sing mulang Syekh Junaid Al-Baghdadi nek garap turu kon maca Allahu nadhirun alayya, Allahu syahidun alayya, Allahu ma'i. Allah melihatku, Allah menyaksikan aku, dan Allah bersamaku. Setelah dibimbing itu, sehingga Syekh Junaid Al-Baghdadi ketemu dengan gurunya sekaligus pamannya, ditakoni bagaimana kaifa haluk ya Junaid, bagaimana keadaanmu? Amantu billah, aku iman pada Allah. Setelah aku membaca itu, aku tidak pernah berani bermasalah lagi. Jangan ucapan, jangankan perbuatan, rentek yang hati aku sorawani mergo disaksikan Allah, Allah bersamaku. Inilah pelajaran seperti ini harus tawajuan. Bertemu ada lamur antara murid dan guru, tidak bisa dijaringkan kayak sekarang. Paham mboten? Sehingga ketika bertemu guru kita kosongkan hati kita. Ibarat kita membawa gelas, kita kosongkan, buang semua unek-unek wonten hati. Setelah itu menghadap tahali, setelah itu tahali. Tahali artinya penuhi gelas itu, penuhi hati kita dengan ilmu-ilmu hikmah seperti ini. Setelah itu tajani, lakukanlah, jalankanlah. Setelah itu kita melihat zatnya Allah, sifatnya Allah, zatnya Allah, namanya tajani. Paham tak? Artinya apa? Kita mencari ilmu harus ada niat mau menjalankan apa yang didapat. Kita niat mencari ilmu harus mempunyai niat akan menjalankan apa yang didapat di majelis taklim. Ketika banyaknya ilmu tapi jenengan orang niat melampaui, ini hanya akan menjadi penghalang kula kali penting akil menjadi manik antara hubungan aku kalau sampai antara Gusti Allah. Karena orang yang akan usul pada Gusti Allah, tidak ada satu murid pun yang bisa usul pada Gusti Allah kecuali dengan bimbingan guru. Wiridan yang kedua makom yaqdah. Kadang kelingan Gusti Allah, kadang kelingan bernomor. Ojo nganti kula kalian berpendapat bahwa makanan membuat kenyang, air membuat dahaga hilang. Sing gawe barek sinten? Gusti Allah. Sing gawe ngelaki ilang sinten? Gusti Allah. Sing gawe tentrem, gawe ayem ning ati sinten? Kudu bojo, kudu anak, kudu banda, bukan. Semuanya itu makhluk ghairullah. Selain Allah itu makhluk Gusti Allah. Ora iso gawe tentrem atine makhluk Gusti. Saya garis bawahi lagi, semua makhluk Gusti Allah ora ono sing iso gawe tentrem atine makhluk Gusti Allah. Sing nurune sifat tentrem ayem Gusti Allah. Piro bojo sing gawe bunga, piro bojo sing gawe susah, piro anak sing gawe bunga, piro anak sing gawe susah. Menapa nggih? Piro bondo sing gawe bunga, piro bondo sing gawe susah. Malah orang duwe masyaallah. Lawang buka marah begini cenderung buka turu iso angler. Oh iya ora lali ora tutup kan lagar nyolong apa. Bojo colong ya setengkong pet, karo sangat banget. Dem yo anak. Iya. Masyaallah iki. Lha nek kula kali panjenengan saya bicara kula kali panjenengan lho, beda jenengan. Nek kula kali panjenengan umpamane nggih, kula duwe berliwang duwe duit sing akeh. Kira-kira bro, wis kepancinge kabeh turune be ora lali bukan anak senior. No. Tapi nek ora gawe apa-apa, turu iso angler. Nek ngono milih sugih wong larang. Ya sugih. Setelah jawab tuh. Semoga hati kula dituntun kali Gusti Allah. Yang ketiga maqamul khudur, nggih. Maqamul khudur. Jadi ketika wiridan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa sampean baca keras? Karena di situ lambe kono nuntun ati. Iki ilmu thariqah. Jadi atine kula kali panjenengan iki nek ora dituntun karo lambe, iki atine turu. Jangankan meneng lambene orang ucap, wong ucap seru be kadang atine kelan. Sing nggo nuntun ati sing gampang turu. Sing kadang sholat mulai takbir nganti salam wis rukuk wis sujud wis gerak pernah ubegin atine gen anteng wae sehingga ketika wiridan agak keras tujuannya nuntun ati. Sayyidina Umar pernah ditanya, ya Umar kenapa kau keras ketika
membaca wiridan dan doa. Iya ya Rasul, tujuanku murah setan karo bukanan ngantuk. Nah, Abu Bakar ditanya, kenapa Abu Bakar kok sangat lirik sekali? Iya ya Rasul, karena saya berdoa tidak pada Tuhan yang tuli, pada Tuhan yang bisa mendengarkan. Rasul tawasuk ambil tengah-tengah, khairul umur ausatuha sa'api kabeh perkara sing tengah-tengah. Umar, kecilkan sedikit suaramu yang keras. Abu Bakar, keraskan suaramu yang terlalu lirih. Masyaallah, indahnya Rasulullah cara memberi jawaban. Jadi yang ketiga makom khudur. Pertama makom khuflan, makom yakdo, makom khudur. Artinya hadir wonten ngarsa Gusti Allah. Bagaimana Nabi Idris ketika menjahit mlebune jarum subhanallah, ditarik jarum subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah. Karena tidak pengen satu detik pun lupa dengan Allah. Karena nanti di akhirat banyak orang yang adil ibadah tapi getun. Karena masih ada waktu yang longgar, sing kosong orang butikir maring Gusti Allah. Berarti nek karo masak ya. Subhanallah, alhamdulillah. Pomne sing ngerokok ya, buka monggo. Subhanallah. Subhanallah, alhamdulillah. Ngerokok baik. Loh, kowe nyetel tasbih urung kelingan Gusti, urung karuan karo Gusti Allah. Aku nyetel gesan tapi mlebune subhanallah, metune kukus alhamdulillah gayamu. Urung karuan kasih lu guna terus metek kelingan Gusti Allah. Karo ngerokok iki kelingan Gusti Allah. Rokok siji alhamdulillah subhanallah ping 30, alhamdulillah ping 30. Kan surga panggonanku. Ya. Dilarang ke surga pengen rokok. Anak Samsul Rekbil malaikat, mana jarum, anak LA, anak. Barang kaya garap minggu, anak bunine, malaikat orang anak garap minggu, anak buninang neraka disik. Nah, oke, rokok namun makruh, rokok monggo, buatan monggo, jangan merubah hukum. Yang makruh tak makruh, yang mubah tak mubah, yang haram tak haram. Ya, al-halal bayyinun wal haram bayyinun. Semuanya jelas. Ini nama makruh. Cuman nek cara kitab Fathul Wahhab, nggih, kitab Fathul Wahhab. Ngerti orang jenengan? Orang juga. Kitab yang paling sulit dibaca ini, Pak. Nah, Fathul Wahhab ketika jenengan baca bismillah untuk sesuatu yang baik, ini ganjarannya double bismillah. Sesuatu yang haram, sesuatu yang makruh bismillahirrahmanirrahim. Berarti berarti sing tepat apa? Macane bismillahirrahmanirrahim ma'asmi syai'un fil ardi wa sama bismu. Tujuannya kan paru-parunya kuat. Guyon. Wong rokok iku lho ora sapa wae. Aku tau mbati lama nek kok periksa dokter anak. Bah, merokok riyen nggih nang dokter nggih. Barang gambit motor tak bangsa bayi orang rokok bebatuk. Angel kan ya kowe. Iya, ngopo bayi ngiler nurut tayang itu baik aja diartikan ngomongin cuma keturutan apa. Makom ghaibah. Yang keempat adalah makom ghaibah. Makom ghaibah kono mau masih Allah. Tidak ada di situ selain Gusti Allah. Jangan yakin itu. Lawa itu somahut ya. Ngan adai terus Ramadan apa Ramadan ini? Nah, ini nawa itu somahuddin an adai parti syahri Ramadhani hadis sanati fadol Ramadan itu isim ghair munsharif, isim yang tidak bisa menerima tanwin. Sama moco Ramadan berarti keliru, tidak paham sastra Arab. Jadi isim yang tidak bisa ditanwin. Dan isim yang tidak bisa ditanwin ini ketika dalam keadaan jar, ikrobnya jar, itu di rumah apa ya? Jangan orang lupa. Di rumah apa ya? Ketika dalam kondisi i'rab jar, tanda i'rab jarnya ini dengan fathah Ramadan. Tapi ada ketentuan.
ketika disandarkan, diidofakan ya pada kalimat setelahnya, maka tanda jarnya tidak dengan fathah tapi dengan kasrah. Dan Ramadana ini bersandar pada kalimat isim isyarah yang namanya hadi. Isyarat itu isyarat. Hada ini, hadihi ini, tilka itu, dzalika. Nah, disandarkan pada isim isyarah setelahnya itu hadi. Jadi yang tepat Ramadhani hadihis sanati fardhon. Sehingga artinya saya berniat puasa ya muga-muga ditutup dina esuk dinane bulan Ramadan ikilah tahun. Ketika akan matan apa itu semautin angkati fardhi syahri Ramadana hadis sanati, ini mau warna Ramadana kok belakangnya sanati, depannya fathah, belakangnya kasroh. Ini salah, secara teksnya salah. Tapi ketika Ramadana hadis sanata, ini secara runtutnya ini benar, fathah, cuman artinya ini berubah. Aku niat poso setahun ini, padahal jenengan sebulan. Dan bagaimana ketika doanya itu salah, ora apa tetap ditampa karo Gusti, tapi akan lebih baik ketika ditampa niate yo ben seperti jenengan sholat di waktu sholat asar. Lha kok keliru niate sholat do usoli fardhu turi padahal itu sholat asar. Apa ditampa karo Gusti Allah nyatane di waktu sholat asar, hatine sampean niate sholat asar. Ngene wong walaupun mulutnya keperucut sholat duhur. Begitu juga artinya sampean ora setahun tapi ikilah bulan kok ngucap Ramadana hadis sanata ya ora apa. Tapi wong saiki tak ngerti nawaitu somahudin anak adai di syahri Ramadhani hadis sanati fardhon lillahi ta'ala. Paham nggih? Mudah-mudahan kalau kalian baca umur mereka sedikit 10 menit saya kasih 5 menit. Al-mar'atu idza sholat khamsaha wa shamat syahraha wa sholat farjaha wa ta'at zaujaha qila laha yaumal qiyamah udkhulil jannata min ayyi babin syi'ti. Syi'ti bukan sita. Nah, kamu kamu perempuan anti ya. Antuma, antum, antumna beda-beda. Laki-laki satu anta, laki perempuan anti. Kalian berdua laki-laki perempuan atau laki-laki berdua atau perempuan berdua antuma, kalian semua antum. Kalian semua perempuan antumna. Nah, kirim doa lahul fatihah, laki-laki satu, perempuan satu, lahal fatihah. Berdua bapak ibu contoh lahuman. Laki-laki perempuan banyak lahumul fatihah. Kok sing disebutnya ruwe wadon kabeh lahunna. Nah, ini Imam tadi harus jadi. Bagaimana ketika semuanya lahumul fatihah? Ya kaya diguyu malaikat tapi ya ditampa karo Gusti. Ora apa-apa, penting tak sampe kan ini kadang kebiasaan nggih. Mboten napa-napa Mbah, mboten napa-napa, mboten napa-napa Kang, mboten napa-napa. Saya menerangkan bukan berarti menyalahkan, tapi muslim yang profesional adalah muslim selalu memperbaiki cara ibadah. Gen tertib ngoten niku. Masalah ditompo tetap ditompo krono jenengan paham maksud walaupun ora paham arti. Jangan Jakarta, wis tekan Jakarta. Takoni sampean, sama mau nunggang mobil apa? Aku ora mikir mobil apa, sing penting aku tekan. Paham nggih? Paham. Ketika orang perempuan sholat 5 waktunya dan puasa bulan Ramadannya dan menjaga kehormatannya dan taat pada laki-lakinya, maka nanti di akhirat dikatakan kila laha, diucapkan pada perempuan ini, masuklah kamu ke surga dari pintu mana yang kau sukai. Orang kakek puasa sholat waktunya sholat, puasa waktunya puasa, terus menjaga kehormatan. Yang keempat apa? Taat pada suaminya. Terus orang kakek. Tapi angel wong wadon kon salate beres iki angel. Wong wadon puasane beres iki wong wadon kuwi wis senjata sing ampuh. Mak, wis salat urung rampung, Pak. Prei, Pak. 5 prei senjata ampuh.
Lho bukan kok biasanya 5 dina ngulur, 7 dina kakan pikiran, mikir narika. Iki senjatanya prei. Lho, nek jenengan iki selain maksudnya gini orang poso orang sholat. Ketika jenengan mainnya selesai, kok ini seumpama jam 8 jam 7 ini, berarti jam wajib atus engko sholat duhur. Nek sampean kok adu sing ngasar, berarti sampean duwe utang sholat duhur. Pora-pora biasa 5 dina 7 dina siki. Pak sholat urung resik. Mak sholat Pak bikin ngeplek ora iso ngomong baik. Gak dideleng apa? Ya Allah ya. Iya dadi wae mandeg kudu jenengan resiki langsung jenengan adus papung siram jenengan sholat. Ketika jangan diposo ngeten iki kok batal men, berarti sama batal. Tapi kudu sama menghormati orang Islam yang sedang puasa, sama hari dan bio, orang oleh yang latar, orang oleh ditonton wali. Ya ada Yahudi di tengah latar, di tengah halaman kok makan, ditegur oleh bapaknya. Nah, kamu itu nggak tahu apa orang Islam sedang puasa, digitik anaknya digeret metu kan dahar nang jero rumah. Dan wong Yahudi ngerti menghormati wong Islam kok. Saya kadang ngerokok kode nengka. Nah, orang panggonan dia kesuri jahanam sing pantes. Orang Yahudi ini karena menghormati wong Islam yang diposo mlebu swarga karena menghormati. Sehingga iki nggo dalil karo wong sing ora puasa ora poso ora apa-apa Mas penting madange nang jero omah mlebu swarga ya karepmu. Iki salate. Waduh iki puasane kon beres sudah. Hati-hati nek nyicipin jenengan. Di ujung lidah sedikit langsung dibuang dilepek. Nah ketelan batal jenengan. Paham boten? Sehingga yang dibatalkan adalah adanya jirim, sesuatu yang berbentuk yang itu masuk. Nah, jangan kolak itu jirim berbentuk, kok masuk ke sana batal. Tempelan. Nah, wong wadon ngono awan mlebu mempawon jam 10 jam 11 ora masalah. Tenan wong wadon lanang jam 11 awan mlebu pawon dicurigai apa curigai? Ngapa Pak? Ya yang mempawon, iya Pak ya. Ya, wong wadon kok puasane beres angel. Nek hati, wong puasa iki iso etok-etokan, salat haji ora iso etok-etokan. Haji etokan haji mau Surya Yuda, yo wis haji nang di Surya Yuda ya ora iso. Iso. Masyaallah. Nek puasa iso pusing. Iya. Awak cacok telak banget. Padahal sing beres campur. Itu ngelih banget nang masalah. Tapi nek icipi nggih, icipi hanya di lidah. Dan nek kukus pripun mboten napa-napa. Ora sengaja maksudnya kan angel li muslim karena angel jaga niku mboten napa-napa. Tapi nek aku gawe ayam wis dibumbune mateng apa urung dibuka jenengan lunga nang dhuwure. Mantap iki batal sampean aja ngono kuwi. Nah, tunggale wong perokok nggih. Nah, wong perokok kecut sing dibayangna kaya iki ngopi karo rok. Seger banget. Saking ora tanane jenengan nyekel rokok diambungi. Batal. Boten batal, tapi ma'al karohah makruh. Puasa syariat iku ora batal, tapi torekoe kon kudu ngedoi. Enak ya, enak sedina ora dilakban bisa nang kene. Nah ini nggih. Sementing wadon kono salat pada waktunya, puasa pada waktunya, bisa menjaga rumahnya dan taat pada anak. Mungkin gampang kabeh, tapi sing terakhir iki sing mantan angel. Gemati karo wong lanang iki sing mantan angel. Ibadah manungsa ngajine awan besok sore pun wakil kita, tapi gemati karo wong lanang sing ora pati ya. Iya Pak ya. Yo kaya Pak wis awan. Muga-muga sedaya untuk manfaat barokah masalah fitine dunya wala akhirah kula paringi panjang umur kang berkah fitine dunya wala akhirah. Nah itu semuanya anak dari parti syahri Ramadhani nggih di sanati batal. Setiap malam harus niat. Ketika jenengan menurut Imam Syafi'i malamnya tidak niat berarti paginya tidak dihitung puasa. Harusnya tadi malam jenengan niat jamak taklidan urung taklid Imam Malik. Coro Imam Syafi'i orang di jamak tapi Imam Malik oleh di jamak. Nah itu somaudin an adai jami'i ayami syahri Ramadhana. Jami'i syahri Ramadhana hadisan niat puasa untuk semuanya bulan Ramadan itu. Jadi ketika lupa malamnya tidak
tidak apa-apa. Tapi wong sampean mau ora jamak, sing terang dengan bulan jamak sedaya ngono. Ora jamak ya sampean kudu setiap malam kudu dieling-eling bubar maghrib bubar isya dengan kudu niat puasa. Nek malamnya tidak niat, maka paginya tidak dihitung puasa. Paham napa mboten? Iku sing kaping 3 nek aja mepet bae lambene wong lanang. Wis dhewe bae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radhiyallahu ta'ala an sahabati rasulillah alhamdulillahi rabbil alamin rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim yassir lana umurana umur dunya wal akhirah Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi wa ya mu'id ya fa'alu liman yurid ya rahim ya wadud aghnina bi halalika al haram bi ta'atika masyiatika bi fadlika ma siwa rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi hab linas sholihin rabbi hab linas sholihin rabbi hab linas sholihin Allahumma khtim lana bi husnil khatimah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Wa hum minkum assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.